El Centro de Investigación y Creación de la Universidad de los Andes y Radio Mira presentan Memorias y Sonidos de Tumaco. Episodio 1. La naturaleza. Recojamos la basura que la puja viene ya. Recojamos la basura que la puja viene ya. Que si no la recogemos nos vamos a contaminar. Que si no la recogemos nos vamos a contaminar. Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar. Yo quiero la naturaleza, soy raíz de nuestra madre tierra, que es la que nunca nos dice te voy a sacar, sino que uno mismo busca el lugar donde ella lo saque. Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar. Ayer visité a una jungla donde los pájaros cantaban solo, donde las clases de las aves se sentían muchas sonoras, donde por sí mismos hacían una composición de música y todas glaglagueaban y se sentían felices. Guayquebra va a llegar. Aquí en nuestro Tumaco no solo tenemos mar. Aquí en nuestro Tumaco no solo tenemos mar. También tenemos la tierra, mano para cultivar. También tenemos la tierra, mano para cultivar. Guayquebra va a llegar. Guayquebra va a llegar. Guayquebra va a llegar. Guayquebra va a llegar. Ayer que vi las olas del mar y se atravesaban detrás del tumbo de la arena, y siempre que arrimaban ellas solas sonreían. Decía, detrás de ese gran paisaje, los árboles se arrullaban a través de la sonrisa de las olas. Va a llegar, Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar, Guayquebra va a llegar. Damos gracias a Dios por toda la creación. Le damos gracias a Dios por toda la creación. Sabemos que hay que cuidar, pongámonos en acción. Viví mi infancia en San Luis Roble, un pueblo llamado El Banco Lagar. En ese lugar solamente se escuchaban en esos momentos, en ese tiempo, el ruido de las aves, la brisa y el corrido del mar. Eran unos momentos muy especiales, muy bonitos, porque la naturaleza nos permitía estar más a fondo en ellas y nos conectábamos con ella para cuidarla, para protegerla, ya que cosas que ahora se ha acabado, que todos queremos destruir la naturaleza. La naturaleza hace parte de nuestra existencia, nuestra respiración y de nuestra vida.